There goes my heartbeat. Gue tuh ngelakuin sesuatu tuh karena lu alasannya. Gue berusaha ini, berusaha itu buat lu, kayak gitulah. Please come back now. There goes my mind. Gue tuh berusaha memprioritaskan di saat harusnya liburan gue sama family time, tapi gue harus nyisain waktu untuk pasangan gue, kayak gitu. Itu menurut gue hal besar sih dari segi waktu. Pernah yang namanya gue diselingkuhin, diselingkuhinnya depan mata gue dengan alasan yang ini. Awalnya gue diselingkuhin tapi gue yang disalah-salahin, gue yang diblokir. Yang jadi pertanyaan gue adalah, lu selingkuhin gue di depan mata gue dan lu marah-marah sama gue, tapi lu balik lagi buat apa? Dengan janji-janji manis-manis, bullshit. Dan begonya gue terima. Ini yang bego siapa? Gue kadang suka mikir, yang bego siapa sih? Lu yang pergi, lu datang lagi, gue terima. Sebenarnya itu definisi dari apa ya? Cinta yang tulus sih menurut gue. Gue mau maafin dia, terima dia balik, tapi ya udahlah. Mungkin emang setiap orang beda-beda ya. Mungkin ada yang udah ngelakuin ini ntar diungkit, atau udah ngelakuin ini ntar dia balikin, gue juga pernah kayak gini, bla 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 bla. Kalau merasa dirugikan, enggak. Kalau kita ngelakuinnya dengan tulus sih. Gue cuman pengen bilang, gue sayang banget sih sama lu, tapi kenapa lu kecewain gue banget gitu. Gila, gue perjuangin lu, gue kayak sampai relain waktu keluarga gue pergi, gue nggak pergi, gue malah pergi sama lu kayak gitu-gitu. Tapi ini yang lu kasih nih, ya udah nggak apa-apa. Gue kayak ya udahlah, mau gimana lagi? Masa gue maksa dia, kan kagak bisa ya. Sekarang sih menurut gue waktunya gue lagi kayak nunggu waktu yang tepat lah. Ntar kalau nemuin yang kayak begitu lagi, kan pusing gue ya. Sampai kata mak gue, jangan-jangan ntar kalau gue mati lu kagak nangis begini nih. Nah, orang cowok lu nangisin, gue kagak lu nangisin. Aduh, gue kadang sampai kayak, aduh udahlah, sekarang udah waktunya apa ya, berkarir dulu aja deh. Orang ya gue yakin sih kalau gue jadi yang terbaik, nanti yang terbaik bakal datang juga ke gue. Jangan diblokir, itu nggak dewasa banget. Jangan diblokir, biarin aja, berusaha nerima apa aja yang dia lakuin, kayak dia mau sama cewek baru, mau seminggu ganti 3 kali cewek, kayak lu ya udah lu cukup lihat aja. Walaupun lu sakit, lu nangis-nangis, terserah lu nangis-nangis kayak di rumah, kayak serah lu. Ya udah kayak berusaha, udahlah gue lupain aja, gue pikirin ini dulu lah. Yang bermanfaat, lu harus ngelakuin hal-hal yang bermanfaat buat lu. Kayak lu belajar, kan lu jadi pintar. Atau lu kerja, lu dapat duit. Kalau lu nangis, dapat apa?